tokom svoga života. Ali ono što je meni kao ženu zaista potpuno oborilo s nogu jeste činjenica da Gordana ovu knjigu posvećuje svojoj snaji doktorki Mariji Baltić. Ja sam to napisala u recenziji, prosto nisam mogla da odolim, jer to je nešto što je uopšte u našoj kolektivnoj svesti potpuno neverovatno, da se rekla posveti knjigu snaje. Ja bih zaista volila da to doživim, ali evo, Marija je to doživjela, da, Marija je to doživjela. To je bila mala digresija, odnosno knjigu, ali nije digresija, prosto zaista, to vam već govori koliko je srce Gordane Krajačić i kada se radi o tim nekim privatnim detaljima i odnosima prema ljudi, uopšte ona je takva i kada govori o ljudima koje ne poznaje, koje samo sluša kao muzički kritičar. Takođe bih, morala da pomenem što je Gordana malo naslutila, ja znam da kad otvorim stranice bilo koje Gordanine knjige da ću naći Beethovena i Wagnera i to je jedno poštovanje koje Gordana ima prema ovim umetnicima je takođe za divljenje. Ja sam uvijek pitala sebe, kad tako pročitam te tekstove, koji su to moji tako kompozitori kojima se ja klanjam i ne mogu nikad da izaberem, prosto mislim da ću morati nekada da pronađem ili makar da ih izmislim. I još jedna stvar pred kojom sam ja zadivljena, kad čitam knjigi Gordane Krajačić, jeste činjenica da ona posjeduje nevjerovatan fond informacija. O muzičkim neću ni da govorim, prosto ona je muzikologa, istoričar muzike i to je nešto što neminovno svako od nas mora da ima. Ali količina informacija iz domena istorije, geografije, biologije, je najrazličitijih mogućih segmenata je zaista nešto što je fascinantno. Ja sam odabrala samo jedan segment, ona u tom tekstu govori o operi Mandragola Ivana Jeftića, a ovaj tekst počinje ovako. Sumili su biljku Mandragola nazvali Nanta, biljka Božje kazne. Stari Egipćani su je koristili za jačanje polne snage kao afrodizijak i za lečenje jalovosti kod žena. Pravljeno je i mandragorino pivo. Kopti su je nazivali đavolje crevo, pas koji bi iskopao njen koren uginuo bi od posljedica trovanja. Mandragola je ušla u Machiavellijevo pero u njegovoj 50. Već je za sobom imao zatvorsku kaznu, jer Medičijevima nije odgovarao njegov slobodarski i nesputani duh, te su ga povukli iz javnog života, učinivši ga političkim outsiderom. Dakle, ja pretpostavljam da niko od nas nema ove informacije, da niko slušajući Mandragola, čitajući kritiku i prosto imajući spoznaju da je ova opera Ivana Jeftića postavljena na scenu, njemu palo na pamet da se pita šta je to Mandragola. Možda i znate da je u pitanju biljka, a zašto je sve korišćena, sigurno sam da ne znate, ali evo otkrivana Gordana. I tako nam omogućava da dolazimo do nekih informacija koje prosto obogaćuju negde i našu, ne samo kulturološku, već svest u svakom domenu. Za sam kraj, pročitat ću vam tekst koji je na mene ostavio najveći trag, zato što on nije muzički tekst, naravno. Ja želim da vam ovim tekstom pokažem širinu Gordaninog razmišljanja, širinu Gordaninih spoznaje, želim da vam pokažem njenu emotivnost i želim da vam pokažem kako ona u jednom tekstu, koji nije vezan za muziku, pronalazi muziku. To je tekst, ovako malo nezgodno i mikrofon i knjiga, ali dobro. Santa Maria della Salute, nekako ću se snaći, nebeski svodova stup. Gordana ovu knjigu počinje motom, čuvenim rečima koji svi sigurno znamo, da li će sloboda umeti da peva kao što su sužnji pevali u noći. I dalje kaže. Vreme je pokazalo da nije umela da peva sa tolikim zanosom, sa čežnjom koja je svojstvena samo stvarima prosnevanim, nedostupnim, nedostignutim. Nijedna ljubavna pesma sa izuzetkom Zmaja ili Đurića nije o bračnoj ljubavi, pa nijedan operski libreto, opet sa izuzetkom jer nema pravila bez izuzetaka, osim Beethovenovog Fidelija, nije o sreći bračne ljubavi. Sve te Beatriče, Leonore, Elze, Elizabete, Julije i Izolde plod su neostvarene čežnje. Takva je i Santa Maria della Salute, jedna od najlepših, najuzbudljivijih, najtananijih ljubavnih pesama. Laza Kostić skrio je svoju ljubav u najlepši venecijanski hram, a i svi oni koji su voleli neuzvraćeno, bez odziva i muku imali su svoje Santa Maria
Bog. Nisu imale Lazin talenat i moć reči, ali su imali njegovu patnju i žudnju. Njima posvećujem redove koji slede. Mnogi smatraju najljubavnijom pesmom u srpskoj poeziji i poetskim remek delom Laze Kostića. Svetislav Stepanović čuo je u njenim stihovima široku, raskošnu melodiju praćenu celim bogatstvom dubokih orelskih tonova, s jednim obiljem retkih, osobito završenih rima na refren Santa Maria della Salute. Svako ko voli poeziju i ko je voleo, pročitavao je ovu pesmu nebrojeno puta. Činila sam to i ja, u raznim fazama svog života. Od svih zemalja koje sam videla, Italiju smatram najlepšom na svetu, a Venecija je za mene najslikovitija i najneobičnija njena varoš sa vodenim ulicama i šarenim palatama koji iz temelja nagriza zelena blaga. Mnogi od ovih luksuznih palata deluju danas prazno i napušteno. Svaka je drugačija, kao da se utrkuju u lepoti poređene kao niska šarenih perli duž velikog kanala. Ovde su slikali Tintoretto i Veronese, muziku stvarali Vivaldi i Čajkovski, a na samom kraju velikog kanala nikao je najčudesniji ukras Venecije, kako je crkvu Gospod Spasa nazvao Stanislav Dinaver. No, Laza Kostić je sagledao njenu lepotu i iznutra do samih temelja, naslonjenih na balvane iz naših šuma. U pesmi Dužde se ženi to je i opisao. Stigoše šajke, sekira zveknu, jaokom silnim gora odjeknu, divovi gorski, večiti dugi. Padaju z brda, padaju z dola, z dubom jela, z borom topola, gora je gola. Kažu da je žrtva potrebna za izgradnju svake građevine, krv dvoje mladih natopila je Kineski zid, krv dečaka sačuvao česme Narodno pozorište, Neymara Koste Šleplovića staro zdanje u Aranđelovcu, a krv naših jela i borova, njihovih omamljujućih mirisnih sokova, sišla je u mutne jadranske vode da na njima izraste velelepni hram. Neymarska apoteoza pripala je 1631. Longeni, koji se poigravao perspektivom postavljajući manje kube iz većega. Makako ogorčen u ime naših gora, Laza Kostić je voleo do obožavanja Santa Maria della Salute. On je takođe bio barokni duh. On je voleo šarenilo Venecije i bezbrojne lukove, tornjeve, stubove i uske kanale grada. A najviše ipak voleo Salute, koja, kao da je svojom belinom i oblinom prkosila kitnjastim ukrasima Duždeve palate. Pod njenim svodovima oplakivao je majku koju nije zapamtio i koja mu izgledala izgubljena detinja sreća i svoju ljubav neiskazanu Lenku Ruđersku, njegovu trubadursku, daljinu dragu i Beethovenovsku daleko dragu, njegovu Danteovsku Beatriču koja se preobražava u hram u Salute, u Gospod Spasa. U nju, jedinu silu u vasioni koja mu daje, kako primećuje Dinaver, stihijsku snagu kosmičkog bezumlja, zanosa i prkosa. Njegova čežnja uvlači se u čitavu vasionu, kao njeno ludilo, njen zanos, njen prkos. Sve ječi, sve peva, sve zrači od ljubavi, sve kliče, prkosno, bezumno, svemoćno. U poslednjim stihovima svoje poslednje pesme, koji su kruna čitavog njegovog života i pesničkog delanja, on je i sam, kao stari Heraklit, zadivljen što je sve pokrenuto, sve ustalasano, sve uznemireno. Jedino povrh svih talasane Jadrana i ovih dubljih i uskovitlanijih duševnih uzdiže se hram Santa Maria della Salute, ostajući iznad